Nangin hung dontha kit thei le o. Achom ngei e lei mihem hinkho hi. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana e. Vaikon vailhun jong alamdang in. Tohpan cheng jong jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. Janmang dia jong kana deilou, namel a hung hi jing hi. Chungto nisa alhum ta, hinlah silung lhum theilou. Amel lom poi o he kidang kasa. O chung Pathen ka lamjot ding dan nei hilin. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana e. Vaikon vailhun jong alamdang in. Tohpan cheng jong jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. O kai neo na sen ang koi le, van choi cheng silung mong mo. Le silung hel in, ama ve lhau lha ve in. Hung them ta ngoi ti na hi ta. Na silung oi na, na sin sung khan ko. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana e. Vaikon vailhun jong alamdang in. Tohpan cheng jong jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. Lhau lha silou jenu vin o, chung Pathen thilgon ahi. Lungmong in chol tu, ngai tauvin vang khopi a. Phat khat teng chung khopi a i leng khom diu. Ka ngah le le Pakai kei jong nei boi to. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana e. Vaikon vailhun jong alamdang in. Tohpan cheng jong jing thei talou, o genthei ka hinkho hi. Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana hi e. Vaikon vaihun jong alamdang in, tohpan cheng jong cheng thei talou, agen thei kahin kho hi. Agen thei kahin kho hi. For your support and helping at the time of preparing the victim's pension and dye and harness for his son. आप लोग का मदद चाहिए हम लोग। वहाँ जाके कमांडर साहब को मैं कोशिश करेगा। Okay, sir. Thank you very much. वो लड़का के लिए ना, काम के लिए मैं कोशिश करेगा वहाँ जाके। Ado, ama tun thu sei nom de. Ama na ti ta chu. Amukasu haige, sirna chingbirakpuna, ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯤꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯅ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯄ, ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯩꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯄꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯃꯟ ꯇꯨꯡꯁꯤꯟꯖꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯩꯗꯧꯉꯩꯗꯁꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯀꯥꯎꯖꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯁꯨ, ꯁꯥꯔꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯩꯅꯣ, but si opa ringin na. Asen, ahoi sel khat chu, sa pa chu tiu tin phat u ti. Oh, amasu hai jan so yuri. Asen um lo, asen tu anu asen. Ha? He hano, he hano. Sir, yagani ko. ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦꯀꯣ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯨꯄꯥ? ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯑꯝꯇ? ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯕ? ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯜꯂꯦꯕꯀꯣ? ꯑꯅꯤꯃꯛ ꯄꯥꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯠꯂꯒꯦ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦꯕ, ꯁꯤꯑꯣꯗ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯑꯣꯗꯣ, ꯀꯃꯥꯟꯗꯔ ꯁꯥꯕꯇꯣ꯫ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯥꯏꯒꯦꯕ꯫ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯒꯦ꯫ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯗ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯊꯤꯟꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯀꯤꯁꯨ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯖꯕꯅꯤ ꯍꯥꯟꯅ, ꯀꯃꯥꯟꯗꯦꯟ ꯁꯥꯕꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯀꯤ ꯅꯟ ꯑꯦꯚꯥꯏꯂꯦꯕꯤꯂꯤꯇꯤ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯐ꯭ꯂꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯆꯠꯄꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯆꯪꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯈꯥꯗ ꯇ꯭ꯔꯥꯏ ꯇꯧꯔꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯡ 10ꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7ꯇ ꯄꯣꯁ ꯃꯣꯔꯇꯦꯝ ꯂꯣꯏꯔ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯡ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯤ ꯄꯨꯡ 7ꯇ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤꯂꯤꯒꯨꯔꯤꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯑꯦ꯫ ꯀꯩꯝꯇ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯂꯦꯞꯄ ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯄ ꯈꯣꯠꯄ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗꯕꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯟ ꯔꯨꯠꯇ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯛꯆꯕꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯈꯣꯠꯄꯗꯤ ꯈꯥꯝꯃꯦ꯫ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯁꯥꯔ꯫ Kasopipau, kapau, ka u, alungdamsa, ngailut umtah aloi le gol hon, in mun ahin hut tauvin. Pakai, nangma lungsetna jal ahi ti kaheuvin, namin loupi kathangvah uve ahi. Tah a sun le jan a hin boipi a, sepai ho jong nangin kithopi inlang, nalungsetna musah in tia nakoma katao ahi. Aumna lai ka program ho jong nakhut na pedoh in, Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Glass hon hap diu. Chate minai ki ko ni. Nangin jong Boipa nei ti. Ken jong sei min pa kati ding. Damsel in chi jong. Sum ni ho jong. Lom ta um thei ding, amo ta um thei ding. Pathen in nangpi ten. Na dalha na insung mite ho, na naote ho, na golte ho. Insunga jong koi ta kita kham nei, kham nei, ina um lou ahin, in. Nene hi, twi kha ja kana kihan hi. Abang na kana ba kap hi. Atu thei pu thei lou pa. Pan be pi na na ai ta. An kikai. Chate naote, na pau, na va sa lung va jong le. Thilung chung jong le kipa thu jong le. Na va sa lung jong le. Na pa tu va, na houlim le. Tuni a chai le tiang. Pha chung da la. Sei sa nung, sei sa nung, sei sa nung, sei sa nung, houlim phat ti ka sei sa nung. Houlim nung, houlim. Tunia, ana sei ne. Ka gan dan in, insung mi sese. Ka koma, koma dan ne. Masapen a, potdoh ding ahi. Home guard na pen SSB a, ache doh ding, UP baha, hoilang khat ache ding. Ka lha, ka lha, ka lha, apot lha, ara ka hem han. Chin, ka man hotel ka kinan. Tabanga thina man na hi keima hi, insunga hi tabang hi. Ane wa pa na insung hi le, insunga hi anung kha lo hi. Mun chom chom a, gari accident na, ahilou a, gal a tol a, thi na hoi am phat le. Ei insunga hi, anung kha lo tabang a, ima na kigel. Ahile, insunga hi tabang hi, apha lo pia. Tabang a, hung insunga hi le. Kei jong kidang dang kasa hi a, khatvei chun, ma tia chu kei hi ningtho ka ja Monday ni a phai langa chi, tuni pa hi, KPC worker jouse taona mang ding. Thangching tia kigong ka hi. Jong le Houling phai a, ana pa headmaster pa abei ta hi a chun kute hi jan hi a chu ding. Saturday, Sunday night sia, amoni chau chau si su dinga kigong tu chu na u. Ti chun kigo lai tai. Langa Olun jang ka kou a, chita te tai ka kou a, ka pha lou te ta ko. Langa ta. Tabanga chu. Masanga banga, henu koma, i dei dei mo sei sei va na. Ahilou a, i dei dei a, ta chu i um tabang va chu i um va le ama, neo. Tabanga chu, ama, masanga lunggel tabang chu um talou ding ahi a. Ho jouse jong, nao te ho jouse. Thusei dan, hin dan, sah dan, chol dan, i chih thei diu ti chu no. Ka sei ding ahi. Ani na ka sei ding ma chu. Tuni ko phat ni ka ding ti le kei jong. Ka ka le ka nu. Ahivanga chu kei chu ka kit a le. Eiho jouse in chan diu chu kei le kei jong. Ka ka. Ahivanga ka ka. Ka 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 ma ma ma. Inchunga hin, mi hin, mipa hin a, ma cha ngai, mi a cha ngai su nge. Ahinla cha ngai si si jong le ka pa hin inchung ngai. Tuni ko phat ka sei lou, ka sei lou. Ka neo lai chu ti sam ti le, na nu lam kai lou, school jong kha lou, kei la school jong kha lou. Insung dunga hi paper ho a thana jong ka pa hin ka kipa in. Insunga paper ho tha hi chu paper chu thang thei chu chang thei ka ti. Ka pa ka kei lai sei. Ka pa na sei ho hi tamtah vang chu ka melchih poi vang a chang ka chang ni sei ho hi. Ka melchih. Insunga hi ngai mong mong in sei ma bang a yo yo na ka ti. Sei. Ahile adammo jong le he pa na iti na ti le ka phat ta hi me ti. Adammo na ke a ke tam jo ai mang ai ta sei. Keiho hi dammo na he kha kha. Yo ka lunggim in te. bol ding a keima chu kigo. Achaina pen a kasei nom a chu, kapa kom he pa pension kilah tan pen tin kasei. Ding kom a pat a kasei. Pension kilah in kati. Kin pension kilah pi na neh mi hom. Kin kasei chu adang kasei. Pa nikho tha kihol hon chu mi na neh in. Nikho tha kihol ma mi ni ahin thei le bol ai ho. Tun nang nga jong le chun government in na lo keh khat na khat na pi ding ahi. Ahile, ken jong chun tam hi jong le, kei kahin. Masa, tuni nikho a, ei ngailu uva, kanite kahung dingin, kanute kapi kahung dingin, kaloi kagopi tah a, ei lhamon dinga hung, kachunga hung, masa pen kahin sei. Ei chulung jing ding, hetna ho. Kapa hin ei ngailu mong mong uvin, kapan ei ngailu dan ahi. Sei ding, kahinkho lut kahin. Kum 80, kum 90 hing ding sei jong le, kasei chai lou. Kapan ei ngailu. Kaneo lai di. Kapa kan dan chom a ngai mong mong e. Kagel a hin. KG 1 nursery ho, KG 1 ho kasim lai, koi me hi. Akum ho vang khe ta. Thing ho ana bol, tuipi ana bol. Na ana toh ji lai, ana toh na ana pui jin. Chong hi, akah la bu vang la nga dor thing abol lai. Chai ana pui jin chong tuni hun. Tani la pana kagel lou jing. Kalung a lang jing, alang jing. Kin kan hei pang tai va, lima kan mu, anung kan jui na hong tai, tai, lima kan mu pho la, kan mu la ngam jing. Isopiu, ipau, ahilouleh inao, ahilouleh iu, U Mangle, eidalhahna chung uva, lunghem, insung mite lunghempina a hung pang, Pakai lhacha ho, Reverend ho ahin, Pastor ho ahin, chule amuna Board of Deacon ho, chule Village Authority, VA ho hin, sah le lhanga, tucha nupa, lhing le kom, u le nao ho jouse. KBC Gambih number 15, Moreh area, phalangin keiman nabonchauvin kangailut nau, kajanau salam kahin peuvin ahi. Tunin vangset umtah in, ichin sunga mitsin khojinna umna chunga hin, KBC Gambih number 15 a, mopo chang jong kahin kihoukhom un. Ahi tin, sopi Seingam inaopau, Doctor Colvin, KBC noiya education um khat sunga mopo hina toh kilhonin, Gambih in jong tunin kalunghempi nau, chule kathomhou nau, kahin phongdoh toh kilhonin Gambih ho jong hung thei thei tunin kiumin kahung pang uvin, ima bolpeh thei, seipeh thei, insung mite lungmonna thei chu ima kabolpeh thei umpon tin, hijongle ngailut vetsahna le khohsah vetsahna jalin, pon khat Gambih minin kahin khon umun, hichu Gambih a tohkhompi um changchangin hung ding un lang, hijeh chun program kipat masanga chomcha kahin lah nau hung hi ding ahi. Keiho, pon khonna chan chu hin tin, insung mite Pathen in lungmonna le lhamonna in umpi jing tauhen, kakipah uve. Mitsin khojin chungchang hijongle, Pathen lungsetna ichang nalai jin, kangailut houbung mi, khosung mi, chule sah le langa kona hung kalsong u le nao ho cheng toh, hitobang Christian chondau toh kitoh a, kilom tah a, alungdamsa hahdohna le vuilenna kingon ho kilom tah a mang thei nalai dinga Pathen in phat pha le damna hinkho eipeh nalai jal uvin, amasapen pen in Pathen thangvah. Ikingon ho aban in, amasapen pen in katohkhompi Board of Deacon, Central Church Chavangphai le insung mite, chuteng le Chavangphai Administrative Committee le khosung mi, houbung mi ho jouse thalhengin, tuni isopipau ngailutna le khohsahna jal a gamla tah tah a kona jong hung kalsong a, chuteng le Moreh mun chom chom a kona jong iphat mantam tah ho ihin dalhah uva ihin kalsonna chung uva, nachung cheh uva Pakai minin seijou louvin kipa thu kahin phong masan ahi. Program simdohna hin nei masang kate. Kuki Baptist Convention, Central Church, Chavangphai Gambih number 15, Moreh a um talou Pa Mangkholet Haokip lungdamsa lhahdohna kingon. Anikho, Lhamul nisim 12, kum 2022. Khivui phat jinglam nidan 10. Kin thempu Reverend Lettenlal Changloi, Church Pastor. Kin vaihom ding Pa Seikhokam, Mission Secretary, keima kang hitan. Phat patna dingin houbung la number 294, Thina lui gal a khopi hoitah ume ti chu ina sah khom diu hintin. Phat patna tao ding hi Pa Janghou, Mission Chairman. Houlimna akhatna ahi Chavangphai Administrative Committee, CSC, anina Pute Pha, athumna Christian Education Board, KBC, alina hi ahile injou lam chun ana kimabol tauvin, angana CIK, achaina le insung mite phat hung hi ding, chuteng le lhahdohna le vuilemna kin, kin thempu hung intin, kin thempun phat ana la ahi, lhanlam chan geiya phat ama khut a ina pe diu, ihung kile teng ule, hiche laiya imun a vailhun taona Pa Jampao, Mission Treasurer, aman eina pe ule tuni ikimanchah nau chu ichan a chun kichai ding intin, ipi hijongle ini phonlhah bang uvin, isopipau ngailutna le khohsahna jong intin, chule Pathen jahna ibonchan dingin la ana sakhom utin, Pa Jang uvin taona inneipeh diu ahi. Koma taona nei u hite. Kapu Abraham Pathen, Isaac Jacob Pathen, keiho jouse a dinga kahung kondoh nau le kahung kile kitna diu, kapao deitah ka Pathen. Tuni nikhon hiche insunga kasopipau Pa Manglen in tahsa thina atoh tah jeh hin Pakai, tu phat tah hin nalhachapu mapuina noiya, sah le lhang, jet le vei, heng le kom, tu le cha, u le nao, khosung mi, houbung mi chengse toh Pakai, mithi le mihing umkhom theilou ahitah jeh hin, ama lungdamsa koidoh theina dingin program kahin kigon ho, lu theiya phat pha phat loupi neipeh jal uvin, kakipah uvin, Hallelujah tin nang kahin thangvah uvin ahi. Pakai lungsetna ding hing jing ka Pathen, chomcha hiche kin a kahung kimanchahna diuva nalhagao vin khat chen ma eipuihoi uva, eisunoh pha thei diu jat chom chom a konin nangin neipuihoi uva, ong lentah nangin neikhen uva kaphat ho, nalungsetna vang kachai tah a seuvin nangin neiumpi diuvin tin, napanpi le nakithopina ngaichan hi acheng ahi. Thangvah thathon neihuhhing ka Pakai deitah Jesu Christa mina nakoma kahung tao ahi. Amen. Abana nachal u hitin, tuhin houlimna phat aban bana in kitol dingu. Keima avela hung dingdoh louva houlimna phat kichai chan geiya hi. Akhatna a ja umtah Chavangphai Administrative Committee ho lah a khat pen hin lantin, amaho phat nang kichai jou tengle pute phat, pute langa hi Pa Jamkhothang apenna te hung hile akilomin. Athumna hi Kuki Baptist Convention thalanga hung kalsong, jamtah Pu Reverend Thangsei, ama hung hintin, ama phat nang kichai chai le Christian Education Board thalanga Pu Hemlun, Reverend Hemlun, ama hung hi pei ding. Chujou tah le CIK hung hintin, achaina tengle insung mite aban bana nang kitol diuvin tin. Iphunlhah dungjuiyin tun jamtah Chavangphai Administrative Committee ho phat kahin petan ahi. Ini khu hijongle, veng sung khosunga thil lhung, vangsetna lhung ahitah jeh in, Village Authority ti le ha, ahiloule Chavangphai Administrative Committee in dang sei ding kanei pouvin, kipa thu, ini khu hijongle kipa thu seilou kho ahi. Hichun kipa thu chomcha in seiyin katin, thuseina phat jong atam thim in ahile, chomcha in seiyin. Tunin hiche veng sunga sopipau aum talou jeh in, jan hi Sunday ni nilhah pet chun khosung veng sung mi ho hi nasatah in kana boi uvin. Gollhang ho, nungah ho, minu ho, mipa ho. Nasatah in, hiche lai dunga ipi ipi bol thei ham ti. Tuni keu hilouvin keiho hi nikhat, nini jan hi langa chu ana kipen kai tauvin. Kani boipi tu jan jong ahahkho a tampi min tin. Hichan geiya khosung mi ho, kan hin la jouse, gollhang ho nahiuvin, nungah ho nahiuvin, chukit le nute ho, jan hah ho, naboncha chung uva kipa thu kahin seiuve. Chule, sah le lhanga, tunia hung kalson hi kavet le, gampam a hi mi atam lheh jengin, hichun, pastor ho ahin, kho veng sung lamkai dang dang ho ahin, haosa ho nahiuvin, mun chom chom a, gam chom chom a hung kalson jouse, nangho jouse chunga jong kipa thu kahin sei e. Chavangphai hi thina mun, vangsetna mun ho a hin kache lele ji nahile, keiho veng hi kalhasam thim uvin, mi kho, mi veng a, thi nikho, men nikho a, gavil, gatoupi kiti ho hi. Ahinla, keiho veng sunga thil khat ahung lhun phat le, mi tampi pi, veng lamkai ho ahin, ahilou ahile, minu mipa dang dang hon ahung jing uvin ahile, hiche hi, keihon jong kalhahsamna khat uvin kakihet in kei vang, khosung mi ho jong pen, mi nabol banga pen la dingin khosung mi ho jong tepna kahin nei e. Tunia khosunga thi nikho a ponvam khaidoh, kilom tah a ponvam insung a khai cheh ding kiti ho, nute ho, abol jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin, abol lou hon jong, akel a hi phatah tah a, hiche insung a tuni hi thi nikho, thi lou ngam e ti kihetna ahi, khosunga hi pon kikhai cheh ding, hiche bol cheh ding jong tepna kahin nei e. Pu Manglen hi khosunga jong ka it uvin, khosung mite hon jong thengtah in, ama hi mi phatah, thi nung le kiphetsei ti vang chu ahipoi, thengtah in. Mi pha mong mong ahi ama hi, mi jousen asei ding katahsan e. Mi pha ahin, mi toh kina ngailou, mi pha ahi. Khosunga jong loi le pai ho ahin, ahen toh kihou thei, chapang toh kihou thei. Mi pha ahi. Hichun khosung Administrative Committee in jong ka it mama uve ti ka itnau thu kahin phong e. Chan chu hintin, tunia hung khom jouse le, khosung mi pen la jouse chunga kipa thu kahin seina chan chu hitante, kipah e. Ka kipah e, masapen in kipa thu kahin seina e. Ajeh chu, hiche gam, phai gam a boina um hijongle, Paul gamsung boina jal in, tute dinmun a, apenna dinmun in tamtah kahung lheh nom uvin ahin. Chule vale gamsung thu aboi tah jeh in, atha le ngai keima hung kalson kahin. Hiva jong hin kahung lut thei kit tapon. Ngailutna jal in nasatah in hung kikalson a, kahung lut thei lou ding chu nasa behseh in. Ka sopipa Thonglun kapu le aman, hiche pa ngal ve na ho, ihung la lou e. Hichun khosahna le ngailutna jal a, mi tamtah lainatpina jal in kahung nom uvin ahin. Gamsung thu boi jeh in keima chan kahung in e. Lhasam le, Sonlal mel pu lheh jongleu, Aumang Pau te ho apenna pa chu kahiuvin. Ka kin lol chu len hen lang neo jongle, alen e aneo pu, aneo e, tin nei khutsanpi uvin lang sakeng kakhai in ahi. Ahi chu, hitabang, Pa Manglet ahinkho sunga jong adam lai a, kei toh jong hin kana lengkhom be hin, ka u te ho toh ana lengkhom ahin, hijongle ka u te khatcha, hiche lai dinmun a thusei ding le, u te dinmun a khenkho nunkho sei a khatcha umlou ahitan, vangsetna pen in, kei hi tupat in, ami lah a hin sol le thei in kahung um in ahile, chun chunga jong hin, tute hon, nang pen tah nahung e tin jong nei ngaitopi hih uvin lang, ngailutna le khohsahna jal a chu hung kalson kahi ti chu kasei nom in e, pan jong in, Pa Manglet insung mite kahung neusin ahin, achate amoute nahiuvin. Thi kiti hi pel thei lou ahi. Ahi chu, kei jong nikhat le thi ding, nang jong nikhat le thi ding nahi ti. Ache masa hi, anumsa masa ahi. Hichu keiho lang didi hi, thi a, hitabanga in mun a, kihoukhomna nei thei lou, lim thei lou a, daipam a vui louva um jong mi atam in ahi. Tunin hichea gamla tah a ahinkho bei hijongle, in mun a alung ipolut thei uvin, hoisel in houbung mite u le nao ho toh i umkhom thei u hi Pathen loupina ahi. Hichun insung mite, adalha insung mite hon jong lunghemna le pohnatna um jongle, ama ding joh hin taona in geldoh u hitin, ti chu. Le pute dinmun a hung kalsong a, kipa thi nikho hijongle, kipana le ka lainatpi khom cheh uve ti thu seina pha pha kanei theina chunga kakipah in, kachan chu tante. Thina nikho jongle tunia gamla tah a kona long damsa hin polut uva tunia insung mi hin, houbung mi hin, khosung mi hin, hop thei a um jeh uvin, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tulai tah hi, neo kasa runa, mi tampi, mi ko lungkim lou lai. Akim ho jong, limna mel khel leuva, kimudoh ahi, eiho vang, dam le bin in, tahsa lungdamsa hung le, in mun hung hung a, chate, ji hen lang, le insung mi ho, sopi le nao chengin, lom tah a i vui thei nau chu, Pa Pathen thangvah in umhen lang. Tuni kei kang dingdohna pen ahile, chapa, naopa, Seingam, KBC School, Doctor Calvin Academy a headmaster puna, tohlhana chu, atohna, organization ti diam KBC, thalhenga keima hi kahung hi ti chu kei seidoh nom ahin. Tuni hi ngaina chu KBC worker ho taokhom nikho ahin. Tunin kei le church pastor pa hi, chule medical chaplain pa, keiho chang hi kapan thei lou hitauve. Tunin, Pu Mang le, Pu Namsa, tuni kin a hi, hung kalson hi ti chu kahin seidoh nom ahi. Ima pi ding, khoh tah lou le, insung mite lungmonna le, inchen ding jong hi deh pon jongle, tunin, Pu Seingam, apa, api apa, le, insung mite ho, khohsahna le, lainatpi vetsahna hi hung kalson thei jeh u chun, insung mite hon jong, tahsa mi min hol in, leiset a hin, adeh in mi pani dalha uva le, neipi dinga jong, thomna tamtah um ding ahin, chate dinga jong, jan um khat, hung lhasam ding ahin, hijongle, Pathen song utin, mipa dinmun a, neipu dinmun a, Pakai a pan theina dingin taona pumin pan laute ti chu Pakai min a, insung mite ho, thamonna thu chomcha gasei hen lang. Kipa umin tunin, ama hijongle, ngailut vetsahna in, KBC min in, pon khuna ning kating, chule KBC in, hitobang thina man ni, adeh a KBC in, natong mite, insung mite hon, thina man anei teng le, pon khuna hin, chule aning khat beh a, apan theina dingin tin toh, dangka 2000 toh hin, hichu pilona kanei le, KBC thalhenga kang kalsonna, chu kei kin hi ding ahitai. Ale, thank you, education lunga konin. Nin hitabanga phat mantam tah te ho eimusah ho jalin amasapen penin Pa Pathen thangvahna kahin pen ahi. Anina Pu Manglet hinkho beina a uina dinga hung kalsong KBC Pastor Reverend ho ahin, chule atohkhompi houbung chom choma Pakai lhasa ho ahin, chule Moreh khosung le akimvela hou lamkai ahin, chule khosung vaihom lamkai ho hung kalsong, chule nu le pa angailua hung kalsong ho jouse jong tuni in KBC Education Board minin kangailutna jana salam kahin pen ahi. Tunia kei hiche lai muna kahung din hi KBC Education Board thalhenga hung ding kahin, adihtah a chu KBC Education Board hi member sagi ahin, ahung ding chu tunia hi Reverend Doctor Letkhothang Haokip, KBC Education Secretary hi hung dinga lomtah chu ahin. Hichu ama hi tu July tarik 1 nia chu KBC a joining report napeh a KBC a induction ahin, hiche toh kilhona Prayer Worker Fellowship ti dam, worker ho taokhom ni hi ama dinga tuni ajaona, anikho amasapen ahi jeh chun, GS pa chun nang chu potdoh da tan. Chule tohkhompi ho lah a jong hi nang jao khalou lai nahin, nang hi nakiphongdoh ding ahi, introduction nakibol ding ahi ti jeh a chu ama hung thei talouva. Chule kei hichea Moreh a um Education Board member khat kahi toh kilhona ngenchena inei u ahi ti chu, houbung mite ho le adeh deh a tohkhompi Ngamboi le anute insung mite hon neihet thempi diuvin Pakai minin temna kanei ahi. Ahung nomlou ahipon, boina khohtah jeh a, hiche jeh a chu hung joulou ahi. Eingailu uvin, eikhohsah uve ti hi nahon jong Pakai mina neisanpi diuvin jong temna kanei ahi. Hiche chu hung hintin, tun Education Board thalhengin jong pon khat hi kangailu uvin, kahomtho uvin, ka-it uve ti vetsahna in pon khat kahin silpeh diu hintin, hiche chungchon jong hin Ngamboi in atohna Education, Doctor Corvin Academy a atohkhompi ho jong chun, tu jingkah lam chun pon khat chu ana khu tauvin, Doctor Corvin Academy Moreh hon jong pon khat chu ana khu tauvin, chubana hin Doctor Corvin Academy Houlenphai hon jong ajou tengle ngailut vetsahna ana pon khat jong ahin khu diu hintin, ahin khu keu hilouvin amahon jong chun kei phat ahung kichai tengle amahon jong phat neocha Miss Sherilyn in jong ahin lah nalai ding ahi. Hiche chu neokhat kahin seidoh hintin, chule keima mimal in jong hin pon khat jong kakhu nomin, chuchung chuna jong kei le katohkhompi ministry minin jong pon khat kakhu nomin ahi. Ajeh chu Ngamboi jong hi kanatohna ministry a dinga jong hi nasatah a ama jong hi contribution khatna, contributor khatna jong pang jing ahi ti chu kahin seidoh nom ahi. Hichu keiman kahoulimna phat chu hichan chu tantin, insung mite jong Pakai Pathen in lungmonna pen tin, lhamonna nape jing tauhen. Insunga ineipa Pakai in alhagao atahsa ladoh tahele, Pathen in jong insung hi avil jing ding. Chule Pathen in jong ama ladoh ta jongle ama khela Pathen chu apipu a pang jing ding ahi ti hi insung mite hon igel uva isuhmil lou diu, ikilhamon jing diu ahi ti hi Pakai mina achaina lhamonna thu kahin sei chu hichan chu tante. Hiche hi Education Board mina pon khuna ahi. Hi kei kanatohna min ahi, DSM. Achaina hi kei le ka family ahi. Kei le ka family ahi. Kei phat akichai te. Tuhin Doctor Corvin Academy Houlenphai hon phat nan la ding. Amasatah in tuni dan ani hijongle katohkhompiu Sir Ngamboi pa kina hung kalsong haosa upa ahin, chutile Pathen lhacha ho le nu le pa u le nao ho jouse nabonchauvin Houlenphai Doctor Corvin Academy minin kajanau salam kahin bol uve. Tuni nikho hin Sir Ngamboi, keihon jong kahin lunghempiuvin, chapang ho ahin, oja ho kahiuvin, keiho dinga kakingainau, ka sir pau insunga hitobang ahung lhun jeh hin, keihon jong kahin lunghempi mama jing uvin, chutengle kangailutnau vetsahna in pon khat hin khu uving kating, chukeu chu hilouvin tuni nikho hin Sir Ngamboi, Imphal a B.Ed asim khompi, aloi ho jouse jong ahung nom uvin ahivangin ahung thei lou jeh uvin, angailutnau vetsahna in pon khat mama ngansena ahin nei jeh chun chong chu kahin khupa paipai diu ahin, tuhin pon kahin khu sung uva Doctor Colvin Academy a staff ahi ho jouse lungset tah in na umna mun cheh uva nahin dinpi u tin kahung tom e. Hiche hi B.Ed asim khompi loi ho a kon ahi e. Keiho phat hichan chu tante kakipah uve. Stop kana hin. Kum ni chu lupna chung dalha louva kana um a. Hichea pat na hi, hitabang thina hi, doctor le jong eiphoh, kan koten jong eiphoh. Tunia hi kan koten jong eiphoh jou lou, doctor hon jong eiphoh jou lou a hung a kahi. Hitabang kahung thei jeh in jong kakipah in, Pathen kathangvah in ahi. Tunia ken kasei nom chu ahile, ipi tamtah kasei ding aumpoi. Mengsi neo lai jong kahepon, kasopipa Manglet neo lai jong kahepon. Ahinla athusim chu kasim le, Bongmol a peng ahin. Keiho jong hi Bongmol a chu ana cheng a kapen masang uva hi, phungpi kihouva, Haokip phungpi kihouva, kapa chu Kotlen a, Kotlen gam aman ding phat na Kotlen a vaipo dinga asol uva. Kapa hi Burma sepai, Falam sepai ahin. Asepai pon chu adalha a Kotlen a chu vaipo dinga ana che ahin. Bongmol a kon mama chu kahi ti chu kaga phondoh nom ahi. Hiti chu ahin. Bongmol chu kei chu chanu te haosatna ahi ti chu kaga seidoh be nom kit ahi. Hichan chu hin ngang kating. Tunia CIK tia hung kiminvo a, houlimna phat hung kipe chu insung mi kahiu ahin. Injou teng le insung mi jong hung houlim kit ding ahin. Mi thum mi li. Kasei chu thakhat khat hung hijongle, insung ngailu a houbung mi ahin, haosa upa ahin, houbung lamkai ahin, alam alam a ngailutna neiya hung kalsong sopi ho jousen angaidan nei nahetpeh diuvin, amasapen pen in temna kanei uvin ahi. Kei chu chanu insung hi mi themcha khat kahiuve. Hiche na kah hin kol le phai a kacheng to kit u. Kidel to thei behel in ka um u. Kalhomna kah u. Ahinla, Pathen jal in kei hin kahetna chan a hin kana del le, kana del le. Tuni jong hin, Churachandpur a kona ka ngum lum toh, ngailutna neitah chun kan del lhon in, Pathen in phatthei eiboh lhon in, keini jong kahung lhung lhon in, kahin del pa lhon, kasopi pa lhon jong, insung mite le houbung mite lunggel ngaito bang in, atoh khompi sepai hon eihung thah lut kit un, hiche ho hi ngaito ahile, Pathen lungsetna hi chang uve ti hi masatah in kaga phondoh nom in. Chule, ka insung u ngailu a, hiche Mangkholet insung ngailu a, tunia houbung mi haosa upa sopi sanggam tamtah nahung kikhop uva, kathi niu, kaman niu, kagenthei niu, kahahsat niu, tehse hon ka insung uva mitsin khojin ni atin. Tuni hi in neiten, mi jong kamu nom un, kamu ho jong kajah u achan. Mi jong kangailu uvin, kamu ngam pouvin. Hiti tabang tehse hon mitsin khojin ni ana tin, hitabang ni a jong nahon ngailut chengin hitia neibol uva, neikipapi uva, Pathen la neisahpi uva, Pathen henga taona neimanpi ho hi kangaito a kahile, leiset chunga hitabang kipana ding hi umtaponte ti hi kamu in, hijeh in nangho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tuma bana jong houbung mipi ho jousen hiche insung nangailut bang uva, ahung lhung ding phat ho a jong nangailut kit diuvin jong temna kanei kit in ahi. Ajeh chu, tuni hi na umpiu le, mi tamtah in i umpiu le, chate ho jong, aloinu jong, moute jong, lunghemna khat a lunghem u jongle, lungmonna khat anei kit ahi. Thilong hung kikoidoh henlang mipi hung kikhen tale, amau nu chachang ho hung hi teng ule, alunggel jat chom beh khat hung umdoh kit ding ahin. Hiche lunggel jat chom beh ahung umdoh thou louna dingin, houbung mipite ho, khosunga nute hon tuni na ngailut bang un, khonung chan geiya na ngailu uvin ti jong kahin tem nom kit uvin ahi. Hichan khat chu khut khat in ga nga kit ning kating. Insunga Nengsi ahin, chule kachate ho nahiuvin. Nengsin jong nahet ding chu, kapa hi kaneo thima thi ahin. Kapa ahung thi hin, kanu hi jan imu mon um, um ji. Imun kati jongle, ka imu thei ji poi ati. Ahile, hitia chu ahung che, ahung che le, kum khat lang hung che phat na hi, tapkong a tua mei kitia jan khovah vah hung tou phat na hi, meithai khat chu achunga BP natna neo khat hung um. Hiti chu aban ban in hung um in, ahung thi lo ti. Hijeh chun Nengsin jong hitobang ho, jan imut mo geiya sumil mo ho hi nabol lou ding ahi. Hiche hi Nengsi katem nomna pentah ahi. Ipi a chu chu kasei ham itile, Pathen in nalungmonna dinga napeh chate aum. Abana moute aum tai. Abana tute aum tai. Bible chun Pathen chun, mithi ho chu mithi hon kikhohsah nante, keiman nangho khankho ding kagel nai ati ahi. Mithi ho le mithi ho chu akikhohsah na diu mun aum tan. Hilai insunga vesui ding chate ho, vesui dinga Pathen nang hinkho napeh ahin. Hichea hinkho man hi nahung thip ding ti hi naonu Nengsi kaga tem nomna pentah chu hung hin ahi. Hijeh chun, numei hi lungneo nahiuvin. Kakisonpi, kaji um talouva, kakhut kakeng umlou tobang tan, katha umlou tobang tan, nanti ji teng ule, nachate ho, namoute ho um lam jong nahepha ji poi. Hichun natahsau hinkho khat hi neo khat a ahin sukha loi ji in ahi. Hijeh chun, kachate hon jong, nanu hi, tumasanga nalungsetna sang uva, ahung lhung ding phat uva nalungset uva, kamoute hon jong hitia chu nangailut uva nakhohsah diu hi, kachate ho le kamoute ho tunia kahin tem nomna pentah chu ahin ahi. Tuni hin, eiho, CIK chanou insung, Churachandpur lang, Kotlen lang mi tamtah nahe. Ahivangin koima hung jou poi. Kei le U Ngunlun kahung a, laiya Manglal ho, Paothang ho toh kakitho uva, chanou insung mina pon khat kasilpeh u hi. Chanou insung mi jouse, nasopi ho jouse ahung soh kei e tia hi nakilah uva, lungmong sela na um diu ahi ti hi kahin tem nomnau khat chu ahi kit in ahi. Hijeh chun ipi hijongle, kasei bangin, muntin gamtin a eingailu uva insung mi aumin, ahung kalsong jou pouvin, hijeh chun, chanou insung pumpi minin, pon khat kasilpeh nom uvin, Helal. Hin silpeh o. Hiche hi insung pumpi mina nalungmon nadiuva, sopi hon eingailu uvin, sopi hon eiumpi uve ti hi nahet nading le nageldoh nading uva hiche pon hi insung mina kahin silpeh u ahin, hijeh chun nangho jong nalungmon uva, nakingailut uva, insunga hi ipi ham, lumpi a na umkhom uva, khonung le meithaipi mi ochat nu chu nahung soh ding hi Pakai mina Nengsi kahin tem in tin. Sottah kahung houlim tan, abana seiding mi tamtah um nalaiyin. Seikhel um a le Pathen in eingaidam un tin. Iseikhah ho hi Pathen in eiho insunga dingin phatthei eibohpeh un tin. Achaina pen in, houbung mi in, ka insung u, ka sopite, ka sopinu insung hi tunia nangailut bang un ahung lhung ding phat ho a jong, nami ngailut nau Pathen phattheibohna pa nakoi jing un ti hi houbung mite kan kit nau tante, kakipah e. Achaina, houlimna insung mite phat ipi. Hitabang Pathen in eipeh ka in neipu, hitabang ahinkho molemna chunga, u le nao, hinla kom, ka pite, ka pute, ka nu, ka pa, ka loi, ka golte ho jouse. Mi hijat in, kei lungmonna ding le Ngamboipa ngailutna le lainatpina jal a, phai gam kol gam a pat a, Moreh khopi sung le akimvel a nahung uva kon a mi hijat pen ding u loupi kasa mama e. Nangho jal in Pathen kathangvah e. Ngamboipa hi mun chom a ma hi jeh in kalungthim a hin, mi hinkho hi nikhat le khat kimasa ding ahi. Hitabang thi ni le hin, kei hileng ama hileng hitin alungdam, lungdam sa hijongle akimbom theina dan pi kalungthim a kagel jin, Pathen koma katao jing. Ahile, ein igel sanga phajo chun theilou gam a um ahivangin, Pathen in aloi agolte ho ahin mangcha in tunin hilai mun a hung in, hitabang chun amai vang kamu tapon, pon a kichun ahi, akong kamu, kalung among lheh jing, kakipah lheh jing. Ahung thah ho jong Pathen phatthei boh hen. Tuni hin Ngamboipa thusim isei. Jan hi jong chun hut ni in kasei tan, u le nao, loi le gol, ngailu cheng hung ho koma kasei. Tuni hin tampi chu seipon kati. Keini kana kihoulim ji. Ama hin nikhat le khat ni masa tei ding ahi. Kei kamasat ding ahi, numei anu kha ahile chapang ho achaga poi ti. Ken jong numei hin ipu ipa nasei le avui ding akihol le ati hin. Ipi dan nang namasat dem, kei kamasat le kakiti hon. Ahinla tuni hin ama in achate angailut le akhohsah jal in, khohsahna jal a kei hi dalhah tante. Akamchang chu kagel le, hiche ding chun katahsan tan, Ngamboipa in nitahsan a, ningansena ho hi Pathen in kei jong phatthei in boh hen lang, nangailutna chate chunga hin mopohna Pathen in eipeh ho hi jokham chan in hin tong dingin Pathen phatthei boh hen ti jong chu nang jah a kahin seidoh ahi. Tuni hin ama hi kangaito le ka it mama jing, kangailu mama jing. Ipi jeh ham itile, mi jouse kingai a kicheng ahin, kidei a kicheng ahin. Hinla mi aji toh umkhom in, atui a um le nekhom, a lam le nekhom in, keini hi nehkhom donkhom, hinkho anopna men kiti ho hi kaman kha lou. Ama in, chate jal a kin khulanga genthei kathoh ding, nangin hilanga hi chate naboipi ding. Kei sum hol a kapan ding, chate ho hi eini ABC helou ihon in, nikhat le kho an kimu uva, khopi sunga thakanga vaikon louva hi kivahna thei hinkho aneina dinga hi pan ilah ding ahi, atin kakihou ji hon in. Hiche bang chun ken jong mi lah a, mi lhasam pen, mi mol pen hijong, taona toh thu chun chapang ho hi kachang hijong leng kahin pui in, aman phone a konin chate chunga kasei ding ho in hil in, hing le kom u le nao chunga kasei ding ho in hil in. Hiti chun ahung kivaihom in ahile Pathen jal in chate ho jong pheilen banlen hung soh gam tan. Tunin idalhahna chunga hin kalung athom hol lheh jingin, jani chun mi ho hin umdan chu kati nalai in ahi. Meithai hina houlim chan nei a le, itam kalungthim a chun, kei dinga seilou dan khun kagel in. Mi thu kisei tabang khun kagel in. Alung la hung lung lou ahi kit le, anetna sot tah dam mo lou ahi jeh chun, kalungthim sot tah seng pon, kajah da thim kei in. Hiche min lah la kangaimo pen, hiche min chu kachan ding pi chu kating, katha ase lheh jeng jin. Ahinla Pathen thilgon hin tun chu hung kichang tan. Chule, tuni hin, Ngamboipa hi, ahina themkhat kaseidoh nom. Mi kitah ahin, ahiloule, mipha ahin. Kin sei hi ang la kho le veng u le nao jousen jong ahesoh kei in, amna gam a hin numei a jong akitah e, thengtah sei dingin sum a jong akitah e. Getdung a panna a min thil ahin tolna jong hin, aman ahin sei jin, akah le Ngamboinu itin, akah le Nisi itin. Tunin thil ijat ham kitol in, kavet le kalung ase behseh in. Min ittah a thil ahin poh a, kin kametpeh a, customer kathah le chu kagel le nom kasa poi. Kalha in ahile amaho jong kipa in. Kei um kankan le hin ahung ho kipa dan tin kin jong kasei hinge. Hichu chu imetna, government dan a chu met ding hijongle, nametna khulanga mi khat lhase jen, dipdam jen jen a um le, hilanga ichate hi vangphatna tolou ding ahi kati le. Hinge, hichu chu kin jong kagel le ti. Hiti ni so them them jouse a chu kitahna hin pu nungin. Insunga hin ahung doh a maicham akisem teng le, amasapen in, Pathen kei michonse kahi, neingaidam in atin. Aban le, kaji toh kacha toh kilungtoh a kingailua hinkho kaman khomna ding, Pathen neipeh gou ho hi houbung le khosung le gamsunga manchah thei hina ding, ka pension tokah a damna kaneina ding ti hi tampi jong chu tao jong la ding ding hiche ataona hin, amin pha jing in ahile thil dang dang jong hung tan. A pension aman ahin kijih a ahung doh a, asum apai ho genthei tah a kum 30 val, genthei tah a mi gam a hinkho man ho ahung doh a, chomkhat beh lungnom a aneh ding pa, aneh lou pa hi kagel le, hiche vang hi kadipdam mama jing, thil dang dang ahin, achunga hin kalung akim mama jingin, aji angailun, acha angailun, kitah tah a hinkho hin mangin. Adang ho chu kisei le atamin, hiche lamkai chu tan tin, tuni hin sei banga, tu chunga hin pastor ho adeh deh in pastor ho, Pastor Thongam ahin, hilai a pastor pa hin Gambih a pa ahin, chule Lulun ahin, koi koi hitam, hiti chun jan hi sang chun hin taopi uvin, itilkhou uvin ahile, ka kigot le, o, min hichan gei a, pastor in itilkhou a taona imen pa, keipi chu ka jing le, kadih kai poi, kakiti in, chuchun kang kiti, kang timin. Aban le, meithai hi, tua hi kalungthim a hi, tua meithai la kakigon lou hin, ipi jeh inem itile, ama hi hung doh in tin, chomkhat nung sei tading le ama hin anung cheh a pensa hin, Boinu hung doh in katin, chomkhat beh nomtah in hinkho mang hite, ikichenna pen nom a hinkho kimang lou. Tulai hi kangai ngai, kaha ngai dehset e ati. Hichu hi sei jing in ahile. Ken jong, mi ipu ipa nasei chu me, ing hen lang le, akingai cheh cheh ti chu, ken jong kangai chu me, nang jong nangai deh ta chu. Phat chomkhat beh chu hinkho nom a iman ding ahi ti chu, hichu hi kana sei ji ahin. Ahile tunin, hiche jeh a chu, chule, ama hi tu chunga dammo hi, ningtho kahe le kapoh tam, lungthim neilou pi din kahe tai. Peter linga kache u le, kalal behseh in, kadammo doh in ahi atin. Hiche ahung le chu, hospital a kache in, glucose ikhaipeh uve atin. Hiche a pat chun kalungthim a thin natna ahi jeh chun aphana doh o katin. Ipi dia nakikhai ham ti ding kati le, o mi kikhai jou ta, alungthim nommo beh inte kati kit in. Ahi ti chun, ahile, Thangchon nilhah chun ito nabah am, naphat na am kati le, natha am nam kati le, tahi bu kaneh ding ahi tin, atha chu lhom nalai hile kilom. Alhom e ti chu seidoh poi. Pathen ni, Covid hung kikhen chun, pung 8 makhai chun ken jong phone kabol kit in ahile. Tuhin katha jong hatdoh tan, kadam ta e. Company langa kache dei tai atin. Henge damsel nang lou le ai phatechan ne nang. Hung dam teitei jong le nang doh masangin, hanat khanat te katin. Ahi tia chu kani kihou lhon le. Athi ding mong mong ahi kaginchat lou jeh hin. Tuni a, Pathen thilgon hinama jong le. Meithai ikiti ding chu kalungthim a, ara dan dan chu seiji kahet lou ahi. Ahile, khatvei ni jan hi chun. Kapuna behseh in, kalihang doh jeh le. Ihung vil a hung ho chu kavet le. Chate ling ho tabang ahi. a in neipu um talou ho cha chun hing vil in ahile, o, keipi hi, amaho vetna le kei hi, khangche dolang chu kakilom mo behseh tapoi kati. Hiche ho museh a kei, kalhiso a kakai le, amahon Pathen iti thangvah dem ti kalungthim a nang. Hichun kei amaho jal naote ho jal jong chun kalungthim a kitilkhouna khat chu kahin nei. Hichun kahinkho thusim hi tuni a kadeilou pen, achang dinga kakigel lou pen pa chu, Pathen thilgon hin tin kachang tan ahile, kei jong kalungthim hi, aseiji kahepoi. Chule, kijen jen a, ahiloule khulang chu, nan neipu vang hi dam taponte kiti beh chu hile phan, kadam e atia, pung 8 makhai ahi. Pung 10 jou, 11 dam iti ham. Bazar kache kahung lhung le, Namboi in phone anabol in, henu, apa toh nakihou am atin ama jong. Jousanga chu kakihou hija kati le. Kadam nai ti chu kati le. Aloi ho chun phone anabol am tapoi ati le. Sei ding abei hel jeng in. Hitabang chun hinkho hung kimang. Hichun tunin houbung mite, u le nao heng le kon ho jouse in, hiche kin kadeilou hinkho Pathen eipeh hi, Pathen in eipeh hitan chule, Pathen in eipeh kan neipon, hiche le hiche ho jouse chunga mopo dinga eikoi kit ahi hin, hiche katoh jouva Pathen deiya hinkho kamanpi jou theina nangho jong taona eimanpi uvin ti jong chu kahin seinom. Chule, ajou le, aban bana insung mite hon hin seinan tin. Ihung vil ho, tuna a nute pate u le nao heng le kon pi le pute ho jouse chunga nei ngailutnau kakipah in, kot ho keiva jong hung louva. Kin, hichan gei hin mi kavil jou pon nahon, kot ho keiva hung louva, neipu, nahung tum sopi ho jong hi, Pathen in nalahdoh nau, ong lai phatthei naboh hen lang, nangho insung jong damna nanpe tauhen ti chu kahin seinom in tin. Seikhel, seivalam le Pathen in ngaidam hen lang nahon jong ngaidam uvin lang kei seinom chu chan tante. Nisang hung kichang man tan. Ahijongle kapi hon, in ngaithem un lang. Keiho, thi le man jeh a khosung committee ho, u le nao tamtah, dalpam a hung nalai, u le nao ho, ning gimpi u, ning cholpi jeh un, amasan, kipa thu kahin sei. Chule, ama chungchanga phatseina chu khosung chairman pun jong, Jangthong jong seitan. Atilou ngen u chu seida tan kating. Ama sei chu kahin seng kating. Chule ning sei phat a jong chu kahin seng kating. Thi ni le hin. Mi ho chu na ja nom pi chu ipi ham tile, asopi hi koi koi ham ti chu asei. Ahet nom jeh. Kapute ho toh hin, bung la tang kicheng khom pepe hile, ken sei hi jong lang, kapute ho chun abon chu kei asei thei. Chang tu chun, chom chom a kichen phat na chu, ama hung jong, phatecha chu, isei thei lou ahi ta. Ahijongle, atute ho khohsahna jal a, Kolgam hi bong boi lai ta. Ahilang chu, hahsa tah a hung potdoh le kilom. Avangse le, tu chung hi, kiphal ngam hi la hung ahi. Apute ho ngailutna jal a, hung kalsonna. Akin hung toh thei jong, apute ho chunga jong kipa thu kahin sei. Keiho ni ginpi nau hi ni khat seh seh ahi tapon. Jan ni lang na na boipi u ahi ta. Nangho tilou kei jong hi athu kaja a chu, bu jong kine talou, kachang a chu, kajan ha ko a. Kei jong ki um jou chu, mang le ni, aneo lai a, ta, aupa, Hemjang, ta, toupa, amani hi, kanung kama in kapu in, kana ha ginpi. Ahile, amani hi, kasopi tabang in kagel tapon. Alangkhat kacha tabang, kapu jing ji ahi chun, kacha tabang in kagel in, kanao tabang in kagel in ahile. Kapu na momo ne. Mingol ham, kapu na momo ne. Hichun, hiche ni hin, thu kaja chun, miho koma chu, kanui le vang a chu, Che kona kachenna te chun kichon ahi. Hiva chun, gih tan, nachanga nam le, ha ding ahi. Kei chu kalung agin kal si mi la um nom kit lou ve. Kamna lang chu thi dala kadala, ning tha ding ta, amahon. Ning tha va, kachanga chu. Ka chim de, ka ho dan. Tuti lou va le, tunia hi. Tu chung vanga hi, ken jong, kalunggel phat phat chu, kasei la thei ding, kika chim doh nge ta, ka kita ka ka. So, tu thi na ma hi, naote ni chunga, kasei nom chu le, chu sei pu lai kate. Keiho hi, kapa chu, Dempu se hi. Keiho ucha thum bou. Kei hi atahpen kahi. Abana Temjang. Nang hi pu lunga cheng na ji hung. Unau te ham na ka ngum. Ama noiya chu, ama hi. Chule, Manglal hi le kapa neo. Kapa neo pa Demthang. Chapa. Manglal vang he suna lou liu mana. Mi mo re. Jong nang du no mai be. Ama hi, kapa neo pa sa hi. Pathen lungset in, Manglal te hi. Pasal ni numei nga anei uvin, adamsel u. Keiho hi le. Keiho kapen bompi vang hi le. Aneo laiya, katam tho chu, katam thi thu hi. Pasal kahi vanga thu kasei le kalung aneo ne ne na mi. Hitabang hi kaha tu chu. Ahile kei khat chu lungtah na langa sei a pha kit chu. Kei hi lungneo na langa sei pai. Hia chu kalung dei banga thu sei ji pai. Kasei thei lou. Jongle, pasal ho pa athi pa toh koma kasei mi thum ahi. Athi ho, adeu na ho sei la tang kati. Thi jongle, kasei lou nom khat chu, ka u Neikhonem hi, atahpi nei. U Neikhonem hi achate ho hi Moreh a cheng nalai. Ngainu, Khaiminthang nam ho nam. Khaiminthang um intin ama hi vang jao lou tin, ngai lam hi le, hitin sung lang khun boina khat anei nalai uvin sepai ho toh. Doh nom mi nom ja chu, kei jong chu ka jao ahi. Le langa tun sung mi ta, thu le ho ba in ko doh le. Ahung mo len doh jing ahi. Ka u Neikhonem chate hi. Ngai lam hi pali na cheng. An hotel ka bol tin kei vang kati kha hi lai an hotel ahin. Khaiminthang hi Lhangnum veng lang kona cheng. Hiti a chu athisa jongle, achilha, achate um ja lai ja chu kan sei lou. Adang ho hi le, aneo la ho hi, amin u kahet lou um ta chu. Ka sopi vang a, tin bom te vang a. Pasal hoitah khat vang hi, keini kah hin pasal hoitah khat, Manglang kiti khat, amin ama chu, athi. Adang ho hi numei neo tah cha hi lai, ni da lha. So, tun naote ni chunga kasei nom hi, Manglen hi, Manglen ahi, Hemjang ahi, Manglal ahi. Hitobang thusei phat le hin. Kei sa min, ka vangphatna khat ka naote ho hi. Manglal hi, Hemjang ham kisei sa le, angai a ngai de hi. Kei a hi, angai hi um thei lou. Ahi chun ka lang chu, hitobang ni le hin, ka lung neo hi. Hijong chu, ka naote ho hi kei sang thusei thim thei. Khankho lou thim thei. Hichu a, ka Manglen hi, ahi ti vang a hi. Phatah a khankho thusei le. Tin. Kei sanga thim kit chu. Ahile, ka vangphatna kit khat chu, Ningsi hi kihom, masola kanei kit insunga hi. Khankho thusei dan hin le, khankho bol dan jong le, u le nao hui dan hi jong le. Ka lungdam phat le, a u ka kin ka kilo hi. Hitia hi, Ningsi hi ka pa dan na ta khat hi. Keiho hi, mau, kalung ka chen khom lai uva chu. Aha, sa ka. Keiho lhang sunga dinga chu, ahi thei pi te ho chu. Pu Jangngam te hi na. Khuja Ngam te ahi thei pen. Tuni chan geiya Pathen lungsetna amaho ahi thei lou jeh uvin. Senpu, a upa jong. Senpu nam. Senpu ahin, aloinu ahin. Chun Pathen lungsetna amaho tun tong. Akham tah in an cheng le. Ahile, Maolhang a haosa ahi. Ahile, hiche genthei hahsat lai chu, hiche lai tah chun. Hung kicheng hon. O Ningsi, nang eiho lhang langa dinga, ahi thei pen te tah konga. Kei insunga nang lut di chu, ka phalam kai a cha. Aka ka Ningsin jong ani chu thu an sei doh ding kei ahi. Hichun, hichung chu nang chun. Hiche ho kigel gel, ei kimi mo jong le. A upa kei vang phat ta ka kila chu. Na, ka naote ho numei kisan. Doh thei sin thei a ka nei ho. Aphat aphat. Abanin, mouni ka nei kit na ven, tu hin. Kino thim tah in mouni ka nei. Hiche ka mou te ni hi, ka mou ni hi lekha thim tah ahi ti ve. Chun ma, bi achaina bol dan chu kilom in. Ma sal ahi jong, ahi in. Keiho ka mitmo sesa Pathen vang khu ka chan na khat ho chu. Ka mou te ni jong hi, apha gel gel hon in. Alim jong, Pathen lungset hoi se lhon. Hichun, atepi, atepu sang jong, amani hi, ahung lim di go, ka kipah lheh jeng in. Hichun, naote ho, ka mang le jong hi, aneo lai chun a, ham mo thim in chun, ham ki chu. Ahivanga chu, atoh toh na hi, mi ngailu, atoh ngailu chu. Natoh thase lou be, ama hin natoh dan helou he ji chu. Atoh dan helou chu kei kai le le ji. Ama hin natoh dan. Chule u le nao phatah a kihou dan jong hi. Achen na akha kha ji chu. Tun jong. Chate ho dinga kasei nom chu. Manglen hin. Achate, ajinu hi. Angailut dan kei leng sona pension kakilah ta. Masang kaseipi chu. Alo hi 30,000, 30,000 hin ahi. Ai, pu Manglen. Pension kilah ro an lang. Na, hilang hi business man ahi. Nang hi nai te vang, business mi nahi. Chun, lakh khat lakh ni jong le, dukan kibol lang, naji toh tam khat beh hin khu mang e. Nagu, naji nei a patsa tuni chan gei ahi, ate nai ta. Jong le naji toh nacha toh nu min, na um kha hi lai. Kati ama hin. Ai. Jong chu anom poi, tia chun. Athi chan gei ahi, ajite achate hi. Hoitah a va. Ahin khulum kei a va. Alungphal liu a va. Hiti, nung le, chate hon jong. Aten gel thim ngan lang le, kapa hin. Kei ngailut na jal a hi chan gei ahi. Dammo sasa a, meithal jong pulou talou, petrol jong chi jou talou. Ahivang a chu pong, pong ten chu, pong ten chu la hita chu. Athi chan gei, athi pi a. Ajite achate ho hi. Angailutna hi ti jong chu. Ang kikhompi te ho koma. Kan phudoh nom hi nei. Ahile, Ningsi ho chu meithai pha kahi pu lai ti jong le, hichu mi Pathen thilpeh ahi ta. Hinkho kiti hi, nang le in, chu nem tal tu jong le. Eini khona um mai lou jeh a chu. Committee ho khona um mai lou jeh a chu. Akisei sei va chu hinkho chu Bible. Mipa hinkho han ni. Pathen khona ahi ti chu. Mi khat chu, ngohna ding khat amu uva le, thi thei lou chu. Lhagao vana chalna dinga chu, athina ding khat, ngoh ding khat um tete chu. Golpost kap hi le. Thi lou ding ahi, athina dinga kap mu chu. Na, atahsa la hinkho kikapna dinga chu. Lhagao vana chal thei la chu. Hichu kap. Ti jong kathi ding le, ngohna ding khat kan nei ding chu. Athi jouse hi, ngohna ding khat um tete ta. Chu tahsa lhagao kikhenna ding, Pathen program ahi. Sangtah in, hichu kah le le chu la uva le, ilai net diu. Hichu chu hita chu igel chang tei uva le, golpost imu po le. Kasopi kagel lou, naji chu nagel lou. Hiche golpost hi kaji thet e. Ana la thei ta chu. Hitia chu ilah lou diu. Hiche hi, kaji, alhagao vana kalna dinga hi, Pathen in amanchah bou ta hi. nalah ding. Hichu hin tin, ban manang chu program nila hin tin. Hiang ta, mi ho hi, jo kasei uva, mi ho hi athi teng le, koi koi hi o nau hi a. Koi koi hi apen bom pian ti chu min. Ahet nom jeh a chu, chomlam cha kan sei ahi in. Chun, sei khel sei val um jong le. Sei dinga kilom tah tah sei doh um jong le. Ang kikhom mipi hon lang, insunga naote ho jong le. Nin ngai doh un, kasei nom chu ta chu kan sei. Kakipah e. Umtalou, ngailut umtah Pu Mangkholet, alungdamsa chunga houlimna nei dinga kilom tah phat manchang ho jouse houlimna phat hichan chun hin tin, tuhin alungdamsa lhahdohna, chuteng le vuilimna kin thempupa kona in pet ding u hin tin, jamtah Pu Reverend Lettinlal, Church Pastor in phat ahin lah teng le, lhanmun lam achaina chan geija phat ama khut a in pe ding u. Mipi ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, ibonchauva kitup tah a lhanmun lam ijot uva, kitup tah a phat ihin chai uva, ihin kile teng u jongle, kitup keicha hilai mun ihin jot kit uva, hiche laiya iphat ho jouse achaina khumkhana le, hiche laiya in mun a vailhun taona, Pa Jampao, Mission Treasurer pan in neipiu le tunia dinga ikin u achaina hung hi bep ding ahi. Tuhin iphun lah dungjui uvin, Pu Minister pa phat in pe tauvin ahi. Pathen in eilungset uvin, tunia Pu Mangkholet ama lhahdohna kin, ahilouleh vuilimna kin mang thei dinga Pathen in phat pha eipeh jal uvin, Pa Pathen avel vel in thangvahna ipeuvin ahi. Insung thusim jong sei thei chan chu isei tauvin, tilkhouna jong sei thei chan hoi a hoi jin tilkhouna jong imang tauvin. Hia hi kagel a hile, kei in jong hin seida tang kating, tilkhouna jong isei tauvin, ngailut thusim jong isei tauvin, insung thusim jong isei tauvin, keima in vang Bible chang kahin sim a ahile, vailhahna kahin nei ding, hiding le khanlang iche pai diu ahitai, ti chu tuni phatna kaseidoh nom in ahi. Thina kiti hi Bible a ahung kimuna hi hoilai ham iti a le hin, Genesis a, nabol lhon le nathi jeng lhon ding ahi, tin asei e ati. Theiga naneh poupou lhon le nathi ding ahi, ti chu Pakai Pathen in ana sei pan tan ahi. Ahinla, mihem teni hin thungailouna lama, Pathen thu ngailouvin, Satan thu ana ngai tan, Satan thu ana ngaijin, hiti chun theiga ana ne tan ahile, thinan vai ahin hom tan ahi. I Bible uva hi sim a le Genesis bung 3 lang hi, thinan vai ahin hop ding ahin, Pathen in jong ana phatsah hitante kati in. Ajeh chu ipi ham ti a le hin, hin thingga kiti khat aumin, hin thingga chu aneh lhon louna dingin vantil in ana ngah tan, chemjam choi vantil in ana ngah tan. Abana ipi abol tam ti a le Pakai Pathen in Eden hon a konin ana nodoh tan ahi. Laiya chun Pakai Pathen in ana seina a chu, numeinu chilhah in gul luchang ahin vohchip ding tin thuphon ana um tan ahi. Hiche chun avetsah chu ipi ham ti le, amasa chu naneh lhon le, naneh lhon lou ding ahi, naneh ni ni lhon nathi ding ahi ati. Aneh tah hon jeh in thina hi ana phal kit tan, ibola ana phal ham tia le hin, i Pakai Jesu Christa athi a, michonsete eilhatdohna thei diu lampi aum sun chu ana hitan ahi. Hia hi thinan vai ahom hitan, tunia hiche inneipa Pu Mangkholet jong hi thinan vai ahom hitan, thina in ahin lonvuh ahitan, hia hi ama hi tunia hi thahdoh dinga um ahitai ti jong hi inop lhah diuvin Pakai minin kahin temin ahi. Anina a kaseidoh nom chu ipi ham tia le hin, thi nia hi lunghem thu isei niuva hi, lhamon thu ijat isei jongle, insung mite hon Pakai lam ivet tokah seuva hi lhamonna kinei lou ding ahi. Pakai mel imu tokah sea hi lhamonna kinei lou ding ahi. Phat hung che sot intin, miho hi kihung kikhen ding, miho hi hung kikhen ding, achaina le nangho inko bou nahung hi tiu ahi. Pakai mel namu louva ahile, lunghel jong angah ti um talou ding, kana jong angah ti um talou ding ahi. Hichea chu Pakai hi alaiya nahin dinsah uva, la sempun alaiya Jesu hung ding kit in ti banga hi, alaiya hi Pu Mangkholet sanga Jesu ahung din tenga ahile, lolhinna um ding ahi, ti jong hi tuni phatna kaseidoh nom in ahi. Hia hi tuni hin Pakai mina hahdoh theiya i um jong Pathen i thangvah diu hintin. Hia chu lhamonna thu ijat kisei henlang, tunia hung kikhom jouse hin lhamonna thu sei jong leu hen, nangho nakigel lhah lou leu lhamonna umlou hel ding ahi. Lenkhom i hah bol chana jong chu lhamonna umlou ding, lunghelna joh hi ding ahi. Hiche sanga chu Pakai mel i mu uva, Pakai lam i san teng uva ahile hin, Pakai ama hung kilai intin, lhamonna, lungmonna i nei diu ahi ti jong hi tuni phatna kaseidoh nom in ahi. Ka ngailu ve, ngailutna ka nei e, ka pa ka ngailui, ka ji ka ngailui, ahilouleh ka tepu ka ngailui nati uva ahile, ama umlou nunga hi insung ngailutna nahung kivaihop thei teng uva le, adih chu ngailutna mongmong ahi ti chu min jong amudoh thei ding ahi. Eiho hin ka ngailui tin thi ni le bou ngailut thu i sei uvin, thina ahung kichai ni le ngailutna hi hoilanga um tam ti kihe talou va. Hia chu gal kipan ji ahi. Tunia ngailutna hi ka ngailui ti hi akamkeu hilou ding ahi. Tunia hi i vuidoh jou uva, akum akuma adam nalai hon, hiche napao ngailutna chu nanei u le, hiche ngailutna chu nahung kivaihom u le, hiche chun lolhinna nahin pe diu ahi, ti hi tuni phatna kaseidoh nom e. O, tuni hin Pakai lhacha hina in Pu Mangkholet Haokip hi, hiche Pakai Pathen in i hung pui uva, i ngahna ding uva i gon u lhan langa i put diu ahitan, hiche tokah seh chun Pakai Pathen in insung mite ho jong umpi intin, damthei phattheina pe jing tahen ti hi i seidoh u hinte. Sun ni kem louna gam a chun khopi hoitah um e ti chu i boncha keijin ding u tin sao tin, la i sah chai u le keiman taona ka nei le, Deacon pu conduct pa in, ama in cross in pun tin, Deacon ho, Pakai lhacha ho, amasan tin, aban teng le alung hung kipun tin, alung nunga chu mipi hung diu ahi. I bonun Pakai janan ding u tin, hiche la chu ana sa khom u hite. hin nei nge. Pakai, na lungsetna jal in, Pu Mangkholet, akoljinna achaijin. Ama asipai panna langa konin ahin pouvin, keiho jong khosung mite ho, hou khomin kahung tauve. Adalhah aji, achate, amoute, atute, asopi u le nao ho chunga hin Calvary thingtil maha khutna natham a, tahsa damna, lhagao damna napeh a, nalungsetna namusah dingin nakom tauve. Ama umlouna a, ama alhangaina jouse uva, Pakai, nangma nahung kilah a, namelhoina amu lou poupou le, kana jong angah ti um talou ding, lunghelna jong angah ti um talou ding ahi. Pakai lungset tah in, hiche insunga hin, nang le nang kikhohsahna jal in, namelhoina hung kilahdoh sah inlang, navangbohna eimusah uvin tia nakoma kahung tauve. Pakai lhagao vin eilhonpi uvin, Pakai lhagao vin eiumpi uvin tia nakoma katao uhi. Tua hi along kapohdoh uva pat na hin, hilai sanga natohna, agiloupa natohna, ahi, hiti ho jouse chu, hiche insung le akimvel a khosung veng sunga umlou dingin, ka Pakai Jesu Christa mina katao uhi. Nangma lungsetna neilhonpi uvin tia, hijeh a chu ka Pakai Jesu Christa ngailutna ngaicha a, Pakai Jesu Christa mina kahung tao uhi. Amen. Ana chu, ana chu, ana chu. Lam ke la. Come back! Guard! Guard! शहीद को सलामी देगा। सलामी सर! Guard! Success! Guard! Salami! Sus! Guard! Bazu! Sus! Guard! दाहिने चलेगा! दाहिने मुड़! सामने से action! kin den a. The last rite was performing several pieces of miracle. Taona kahin nei tengle, avuina inei diu ahitan ahi. Veuvin, keima nangho thugil khat kaseipeh nahiuve. Iboncha in imut lou diu ahi. Ahinla sumkon gin nunung pen chu hai khat sunga mitphet kah louva iboncha kikhel sohkei diu ahi. Ajeh chu sumkon hung ging ding, athi ho jouse monmang thei louva kaithouva um ding, chule eiho ikikhel diu ahi. Ijeh inem itile hiche monmang thei hi monmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon ding ahi. Chutia chu monmang thei jin monmang thei lou chu akivon a, thithei hin thithei lou chu akivon teng tah chule, jona in thina chu avallhum tai tia kisunggui lhung ding ahi. Vo thina, najona hoiham? Vo thina, namidenna hoiham? Tuni hin, hilai mun a hin, Pu Ipau Mangkholet hilai a hi choldam ahitan. Atahsa choldam jongle i Bible u chun, thokit ni le hung thou ding ahi tin, hiche tahsanna inei jal uvin Pa Pathen ithangvah uvin ahi. Keiman taona hin nei inge. Pakai, puia nahung teng ule, He Pa, hilai mun a kana ngahna diu tia, khosung mi houbung min agonna mun lhan mun ahin, Pu Mangkholet, He Pa, hiche dinga chun kahin choldohsah tauvin ahi. Pakai, hilai a hin ama jong lhagao choldamna neiya, Pakai, nangma lungsetna chana, adang khosung mite a dinga, He Pa, nangma lungsetna kachan nau ahina dingin nakomin kataovin ahi. Pakai, katahsan nau alet cheh a, katahsan nau nanga dinga kakiguijop nau ahi a, namelhoina kamu nau ahina dingin tia, eipuiya nahung teng ule, la ngei pen kasah khom kit tokah seva ding ahin, hilai mun a hin kahin koi tauvin, naloupina eimusah tauvin tia Pakai Jesu mina kataovin ahi. Amen. Belcha chun leiset. Tunin Pu Mangkholet hi thokit ni tokah sea dingin, leiset chu leiset kiso kit ta dingin, keima Reverend Lettinlal Chongloi, Pastor Central Church Chavangphai in, Apa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin pehdohna kahin nei tan ahi. Houbung mite, insung mite hon jong lei chibai ana pesoh kei ute. Atoh gimna dungjui cheh uva nangma petpehna boh a, hitobanga hi khosung houbung sunga panla jou jing thei dinga nangman damna napeh a, phatthei naboh kit din napanpina kahin thum u ahi. Tun hi kum muna kona inlam kile kit ding kahi tauvin, Pakai lhanmun hi nangman thokit nahung lhun kit kahsea nangman umpi jing jenga, akile dinga nachate ho jong damsel a in muna vailhunna kakisem kit kahseuvin, nachate nangman neimapui jam jing peh tauvin tia, namin thangvahna panpina avela hin thum kitna, ka Pakai Jesu Christa mina kahung tauve ahi. Amen. Pina sai no. Sai ding kanei ha. Lal vang om tho ve. Tao bu ni ha mo mo. Bo sa ka du poi ti mo. Sak ta be, lai tak to to. ꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯂꯧꯊꯣꯛꯑꯝꯗꯥꯏꯗ ꯑꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉ ꯂꯧ ꯇꯧꯔꯣ꯫ ꯑꯥꯗ ꯌꯦꯡꯉꯒ ꯇꯧꯍꯜꯂꯣ꯫ ꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯔꯣꯏꯕ, ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯣꯟꯂꯤ ꯁꯥꯏꯟꯅꯤꯅꯀꯣ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁꯤ ꯗꯣꯀꯨꯃꯦꯟꯁꯤꯗꯤ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯇꯥꯁꯨ, ꯍꯜꯂꯣ, ꯇꯥ ꯁꯣꯏꯕꯣꯟ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯥꯞꯄꯣ꯫ Jingkah kikeu khang jingkah thote, silung hel ana de. Vaikon vailhun jong alamdang in. Tohban cheng jong jing thei talou, agen thei kahin pu hi. Janmang dia jong kana deilou, namel a hung hi jing hi. Chungto nisa alhun ta, hinlah silung lhum theilou. Amel lom poi o he kidang kasa. O chung Pathen kalam jo.